Shinggyim masha ni a prat hta nsin htan dik ai sara ni hpe Yesu hkye la ai. Yesu gaw chyoi pra ai bat 6 ya shani wudang hta jen da hkrum ai hpang, bai hkrung rawt wa ai aten garai n du shi yang, katsan ga de yu sa ai gaw, anhte hpe Karai Kasang tsawra ai lam a kaba dik htum ai hte atsam hpring ai kumla rai nga ai, nga nna Wa Sara Byin Li Yu Shi Mali gaw, September 24 ya bat 3 ya shani na General Audience hta shi a Catechesis ngu ai makam masham sharin shaga ai mungga hta tsun lai wa ai. Si ai ngu ai gaw galoi mung hpang jahtum na ga n rai nga ai. Yesu gaw anhte a matu si hkam ai sha n-ga, anhte mat mat ai shaloi anhte hpe bai tam ai. Nsin kata de shang lu ai nhtoi a atsam du ai shara de yu sa wa ai, nga nna tsun ai. Katsan ga gaw shara masa langai zawn sha n rai, asak hkrung ai lam htum mat wa ai, hkra machyi ai langai hkrai sha nga ai, mara lu ai, Karai Kasang hte kaga masha ni hte garan ginhka ai lam ni up hkang ai shara rai nga ai, ngu nna Wa Sara Byin sang lang dan ai. Katsan ga de yu sa ai shaloi, Yesu gaw si hkrung si htan a nta hpe jasan kau nna, dai hta nga ai ni hpe lawt lu hkra, langai hpang langai a lata hpe jum da na matu yu sa ai. Ndai lam hta Paska shiga a n-gun atsam hte matsan dum myit lawm nga ai. Si hkrung si htan gaw galoi mung hpang jahtum na ga n re, nga nna Wa Sara Byin tsun ai. Kawa a tsawra myit hpe sakse hkam ai. Wa Sara Byin Li Yu gaw Hkristu dai zawn yu sa ai lam gaw, lai wa sai aten hte sha n-ga, dai ni na aten hta mung ahkyak nga ai. Si mat ai ni a shara ngu ai katsan ga de shang yu ai Yesu mung, shani shagu shi hkrai sha nga ai, kaya kahpa hkrum ai, kabai kau hkrum ai hte asak hkrung lam a shakut shaja ra ai lam ni a ngarai de shang yu ai gaw, Kawa a tsawra myit hpe sakse hkam na matu rai nga ai. Dai majaw, Yesu gaw katsan ga hta Adam hte hkrum katut ai lam gaw, Karai Kasang hte shinggyim masha lapran byin mai ai hkrum katup lam ni yawng yawng a kumla re, nga nna Wa Sara Byin htap sang lang dan ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe nsin kaw na woi shapraw nna, shi hpe mying hte shaga nna, nhtoi de bai woi sa wa ai. Ahkang aya hpring tsup ai hte, n htum n wai ai matsan dum ai myit hte mung, shi hpe n tsawra mat sai ngu ai hkrit tsang nga ai kasha hte kawa zawn rai nga ai. Matsan dum lama ai hte n lawt lu ai, n hkra lu ai hpa mung n nga ai. Dai majaw, chyoi pra ai bat 6 ya nhtoi gaw, sumsing lamu gaw mungkan ga hpe grau sung ai hku sa du kawan ai shani re, nga nna kahtap tsun ai. Katsan ga de yu sa ai lam gaw, shi a hkye hkrang la ai lam kaw na hpa mung n mai garan ginhka ai. Anhte a shana aten ni hpe pyi, anhte a moi na mara ni hpe pyi, anhte daw hka mat sai mahku sumri ni hpe pyi bai matut ya lu ai. Lai wa sai aten hta hten za mat sai lam ni hpe matsan dum lama ai hte n hkra lu ai labau hta n nga ai, ngu nna anhte hpe madi madun da nga ai. Chyoi pra ai bat 6 ya nhtoi gaw, Hkristu gaw hpan da ai lam yawng hte shi a hkye hkrang la ai lam masing de bai gram lajang na matu, Kawa ap ya ai hpe azin sha nga nna hkap la ai lam rai nga ai, nga nna Wa Sara Byin tsun let shi a mungga hpe hpungdim dat da nga ai.